Diet daw, nag-gym. Tapos, kala mo. Kunti lang. Ayan lang, oh. Tsaka, Kunti pa. Mga kunti pa ulit. sige pa! Wait lang, tinatansya ko nga eh. Hindi mo mapigilan eh. Oh. Ay. Kunti lang yan. Kunti lang. Oh, diba? Ilang kutsara lang to? 1, 2, 3, 4. Okay na. Kutsara. 4 na. Busog na ako sa tubig. Sabaw na lang kakainin ko. Para diet. Gulay lang tayo. Gulay lang ako, bo. Protein naman yan. Okay lang yan. Ayoko nga. Gulay lang. Bakit?